Inapalabas, dakkelan tinagbaliwan ti purok berde. Nalpasan ti kalsada, ket tunggal aldaw ti tiyenda. At datilugan ni Hepe nga iso ti maaramat, kas pang pasahero alugan, tapno sana magmagnadag iti tao nga agpaili. Kabayatan na, napan sinukon da mortadyo ni Edmar, tapno kumapengen kadakwada. Itagagayem, adto yung tituloy tinobela tayo anapaulwan. Rodora! Sige! Si Tatalugudak asumurot kada kayo, mortadyo. No kasta! Intayon! Edmar, saan ka sumurot ka takwad, Makamu kayon dito auntie. Patayon! Tayon! Patayon, Mortadyo! Diyos ko, di mo kumabaybayan ni Edmar. Iliisim iti pagpagadan na. Sige, Edmond, uminom ka. Uray basit lang. Ag-celebrar tayo gaputa addakan iti grupo mi. Sige, Don Marcos. Kasta, makidanggay kamat kada kami. At nasaya at launay, at tinungpal mo ti Karim. Oh. Di ka madanagan, Edmar. Tapagsaya at amit lang na ito'y. Sigurado kayo kadi pagsayatak da ito'y. When no? Pagdaksak laeng. Pagsaya atam, Edmar. Ala, agiinom tayo. Rambakan tayo tika Dan Edmar. Sige, Ping! Uminom tayo! Nagsaya at tibiyag ko dito syudad. Magatang ko ti kayat ko akanan. Gaputa na wadwad ti intad ni Mortadyo a kwarta. Sa bagay, awan to ti pagbutnak. Sa anak nga agbutang iti imbaga kanyak ni Mortadyo. Abiyag ti katukad ti saan ko apa nagtungpal iti inkarikan ko ana. Nalaka lang ti solusyon dayta. Wan, nalakan to lang. Sabido nga ton ni Mortadyo. Dayta ti kasamayan nga aramidek to. Oh, adto'y ti inumom at chocolate, Dolores. Di ka pa'y nga minangan itay aldaw. Amangan numabisin kan. Ay, agyaman manang isay. Nagagat ka nga agpaiso nga agripaso. Ngam di ka matmangan. Amangan no agsakit ka iti dayta. Palpasakla day ti aramidak manang. Sakbay ang mga anak. Ala nga Rod, inumampay dayta chocolate. Tapno adda karga ti tiyan mo. Agyaman manang. Ay na, talaga nga ipaspasnak mo ti agadal Kayat ko ngamin ti makaturpos. Jak kayat nga dan bagsak ko manang. Narigatan. Amangan no dan maibaga dagiti mang papaadal kanyak. Wen isu atari maanam ti panagadal mo. Liklikam ti barkada. Wen manang. Ngala nga Rod, panawan kan ditoy. Inna ko ni kusina. Ngam umay kan to kumamangan apaman amalpas ka nga agripaso. Wen manang. Agpag napagnaak dito yung ruwarte inaladan ti balay ni Don Marcos. Ay, saan da pa anak kariing? Nabartek da amin idirabi. Isong aging gaita. Nakaturog da pa'y lahang. Edmar? Ha? Rodora? Kumusta kan? Nasayat, Matt. Apay na sa pangadda ka ditoy. Kayat ka makita. Sika, kumusta kan? Kastoy, si iiliw kan ka? Rodora, Agan-anat ka ditoy, ha? Di mo baybay antibagim. Amangan no kanayon kamutin nga agbartek, akas kadakwada. saan? Ikarikan ka. Liklikak ti arak. Nasayaan. O sige, inak nga rodan. Agan-anat ka, Edmar. At iti kapim, Boss Marcos. Ang yaman ng Mortadyo. Rodora, 'Di? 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 'Di?
Amo Mortadio. Kaya't ko nga isurot yun ni Edmar iti amin na pagnayo. Wan, boss. Amo ka kabalan na ti trabaho. Masiri ba tao ni Edmar? Amok na ita. Iso nga isurot yun to tapno makadal. Agtalag kayo ka di andagos kin ko na, boss. Saan makit di? Nga masapul lang agtungpal kanyak. Tamunan ti mapasamak iti kanitong agsalungasing. Sige, boss. Ket inton mabalin tayon ti aglako. Kaya't ko pa'y nga umado ti tao ka. Tapno ado ti agtrabaho. Ay so nga agawis kayon tupay iti taga Purok Berde. Manitmar, kasta ti pagsapulan mi. Limad na ita ti Purok Berde. Ngem gaputa kadwadakan. Imbaga kon kan ka. At dagayam grupo yun. At naglawa plantasyon ti marijuana iti nagapuan mi. Da kami mismo ti nagimula. Da kami ikan ti pasurot ti gayam ni Boss Marcos. Ngami ti agangay. At da di da nagkinawatan na dwa. Aging ka pimpanaw kami. Ngam. Agtultuloy pa ilang ti bingay mi. Sa dino da ita a plantasyon ti marijuana, Bugoy. May samat lang ang probinsya ti ayan na. Ngam. Adayo titoy. Kas tagaya. Kat aging ga ita. Umaw-awat kayo pa lang iti kwarta? Wen, tanusan, mga ramid ni boss, iti pagdaksanda. Iswadjay nat da grupo. Sando kami ang malipatan nga ibigayan iti kwarta. Isumado ti kwarta mi. Madado ti kwarta ni boss. Kaputay sulakat nga rot ti boss. Kas tagayam. Iswa si ka, Edmar. Agtulno ka kini boss. Ta sigurado, ikan na kamat iti ado a kwarta. Don Marcos, adda na ibaga kanyak ni Bugoy. May papan iti plantasyon ti marijuana iti sabali a lugar. Tana ibaga nagayam daytakan ka. Mabalin tayo kaditi mapanidjay. Kaya't ko ang makita ti plantasyon. Anya? Kaya't ko ang makita, boss. Boss, kunamatan kanyak, Edmar. Wen, boss. Gapot as si kamot ti boss ko ditoy. Iso a boss, ti awag kumatan ka. Amom nga min ka. Dati, di mi nagkinawatan iti dayjay agayem ko. Nga iso itan ti mangiman manihar iti dayjay a plantasyon. Awan mat siguro ti dakas na. No sumarungkar tayo laeng, boss. Aguray ka. Apay ka diya kayat mo ang makita ti plantasyon. Kaya't kumat ang makita ti marijuana nga ibagbagada, boss. Diyak ngamin nakitkita, Apolos. Ken kaya't ko amaamuan. No kasano ti panang taripato da iti dayjay. Ta interesado ka. Wen, boss. Namuak ngamin kinibugoy. Nga do ti makukwar tayo. Iso akayat ko launay ang makita. Ken kayat ko apadasan ti agtrabaho iti plantasyon. Barang iti data. Umadumat ti kwartak. Sige. No day tate ko nama, Edmar. Sabagay, nibugoy ti kanayon amapanbang sabat iti sumangpat a kwarta. Iso asumurot kan tulangan kan kuana. Ket kuyugan na kanto, amapan iti dayjay alugar. Ay, lumain! Gumatangak man iti bitsain! May salaang! Daw, ti kwarta! Wan manang.
Oh, adto'y tibitsin. Talaga gayam nga gisistor kan. Saan ko ako kwa, manang? Awan kagayam, iti nagpaayabak iti meeting dito'y balay. Ay, jakam mo day ta Nagpamitingak, maipapan iti daytoy nga store, manang. Ada ito'y nga store, kat kukwa ti porok. Asyak pa'y laeng ti mangaywan. Ngam inton dumakkelton, kasapulan nga addan to katulungak. Adda ka di sweldo dita. Wen, adda gambasit laeng Kat ti maganan siya ti store, igatang matlaeng iti lako. Ay, kat mayat ala, ano sam tagbantay dito istor. Tasi kamad tinakaitalkan na. Nakaturog ang dagiti pasurot ni Don Marcos. Pudno ti atap ko kadakwada. Naginumdaman ngamin itayan. Agyanak pa lang dito ruha. Madamdamalangan na sumrekak. Edma? Ni Rodora ti adda iti ayan ti gate. Rodora, Rabin, ngam apay nga adda ka dito eh. Gaputag danda nagakan ka. Awan tinas ka na pagdanagam kanyak. Umay ka, umunag ka. Saanan? Umay kulapan ka no nasaya at ikasasaad mo. Awan ti pagdanagam kanyak, Rodora. Agyaman na pero no kasta. O sige, inak nga rutan. Itulod kan. Saanan? Kabisado ti dalan. Katawa ti pakaisag makak. Sige, inakon. Mabitlaing, Rodora. Ayan nan. Nagbiitan na nakapanaw. Ay, maawatak ni Rodora. Ammo na nga minadakas at tao ti kadwak dito eh. Iso ang madanagan kanyak. Irikap ko matlang ti gate. Umuneg at tumatan. Ay, Dolores, agring ka. Ay, unay kan. Indumog mulatan di talamisan apag basbasaam. Unay daytan. Apay adi ka mapanagid da iti pagididdaam. Kayat mo asawan. Dito'y kan iti nagpatnag. Manang Isay, naglamag. Nalaing kan iti iddam. Nairidip ko gayam. Bayat ti panagbasbasak. Sobra mo ti panagripripasom ngamin. Mala, inkan agid da iti iddam, Dolores. Alauna pa'y laang ti rabi eh. Iturog mo ni iti iddam. Nay, nagsapa kagayam ang nagrieng. Si kamot tan tinagluto. Wan manang, agkapay-kapay O sige, siya kun ti agtempla. Nagluto akon iti armusar, manang. Nagagat ka talaga. Napuyatan ka lang arudan. Si kapay laang tinagluto. Nairuama kon nga agririing iti masapa, manang. Alang arudan. O muna kalatan nga agarmusar. Tapno makapagsagana kan adagos. Kat di ka maladaw iti pagadalan yo. Siyakla at talaga ti nakabistida. Kaadwan ka dagiti padak a babae iti pagadalan. Kat nakapantalon da. Ang saan na bali? Tinapatag. Nadalos ti kawas ko. Ti bestida ni Rodora ti suot ko. Nagpipintas dagiti kawas na nga inted na kanyak. Isong awan ti rumba nga pagbainak. Hoy, Dolores! Ah. Jak la yung pagarup dito'y kamit gayam nga agad-adal. Jak yung pagarup nga schoolmate ka gayam. Paula? Ngam. Badoy, tasuot mo. Nakabistida ka? Ibagak manen kan ka, Paula. Uray anya ti ibagbagam. Napintasak ngam iti sika. Anya? Tauray anya ti aramidem di tabagim.
Ure ada kolorete day tarupam. Napimpinta sa klatangam sika, Paula. Ah? Ay na, apera ka talaga niya. Aging ka dito, kat na pailaan, di pa nagsasaon. Inunaan ka lang. Gaputam mukmat amang lais ka manan. O sige, inakpay. Mabit lang. Mabalin ka di nga ag-lunch tanto. Ha? Ag-friend ta, saan ka di? Di kagdanag. Ilibre kan to. Oh, agkita tanto iti kantin intonal daw ha. Okay? Di nakto kumamot pagurayan, Dolores. O sige, umayak to. Diyak laim pagarup adito iti pakakita akin ni Dolores. Umay ayon at talaga ti gundaway kanya. Kaya't kung agsiningad kami unay. Iti kasta, awan to ti panagdua-dua na kanya. Dadaalak ni Dolores. Tapno saan ang makaadap. Adan ti instructor mi. Mangrugin ti klase mi. Ay, lipatak pa lang ni Dolores. Tag-concentrate iti lesson mi. Kunak no pagurayan nakmanan akas itar aramidam iti lugar tayo, Dolores. Apay, ada ka di kwarto apang librem kanyak, Paula. Di kagdanag. Adda pagbayad ko. O sige, inta mangalan iti kananta. Siyak dagbayad. Ngam, ada balon ko. Soft drink lang ang librem kanyak. Anya? Agbalbalon ka? Wen, sana bale, tanai mas matibalon ko. Sige, yalaan ka nga roden iti soft drinks. Wen gayam, Dolores. Sa dino ti pagnanaidam diti syudad. Iti balay da, Sir Edmar. Anya? Balay ni Edmar? Agnanaid ka iti balay da Edmar? Ni Edmar? Wen, kinapudno na. Iso tinang tulong kanya. Tapno umayak agadal dito'y syudad. Anya? Nagsingpot kanyak dagiti dadakkel na. Impagarup da pa'y kit di asyak ti girlfriend ni Edmar. Danga. Agraraman ka. Oh, apay akas na ti panangkitam kanyak, Paula. Nasaktan ka? Iti imbaga? Apay ko mamasakta na. Madlaw ngamin, ama ditirik nam iti imbagak. Sa anak anasaktan. Kanamo? Kanayon nak nga umay sa rungkaran ni Edmar. Kanayon na nga ibaga apilyak dagiti pakigayima. Aliklikak kano dagiti managpamarang at tao. Anya? Sa anak kano ako may kuyog kadagiti kakasta at tao. Gaputa iso dati mangisagmak kanyak. Nalawa ti isem da, ngam agngar-ngaryat dagayam. Anya? At ngamin dagiti kakasta at tao, agpamarang da amay sa agayam. Tagayam, at dadakes apanggap da. Iso asika Paula, liklikam ti kasta at tao. Ha? Sa bagay, dagiti kakasta at tao, at dan tumatlaang pakatidigraan da. Gapo tamadusa dan tumatlaang. Tatidakas apanunot, kan aramid, kagura ti Diyos. Apay, adda ka di ammom akasta, Dolores? Adda, Asino? awan sa bali, no disika, Paula. Anya? Maya sidag ni Paula tirik na ni Dolores kankwana. Gagayem, di uliwana denggen, tituloy tinobela tayo na pauluan. Rodora!